Ahoma karamanjo. Nanu anigny zaza la tsisy sahiragna za hitanao ianaragna maisiko zanako avy l'école tsisy la Kermesse ka zalambady. Kermesse? Ya. Tsy frigny livraison. Niany flakandra 3 heures. Tova fa misy faty aomby. Ya misy omby maty. Za avy agny sery ndesiko zanako sery tahiragna na tsy mahefa tato bato fa kapa ale tandray medinao tsy avy za ialagna nde ndesiko zanako. OK. Agnina. Fire kwe, regni noe. Papa tati nambar. Zanako, itko na routine fa za sahiragna. Vary fotsy fa 5 000 tsy vavangako. Kety misy solution tokony nanagna niane. Azonao no mamantserine ola daladala mitoraka tafotragnontsika inona ty zigny zanak'olo manambola zigny agnararo pate satria sahiragny atsika inona kagny falotsika zanako tombrasa lamba tsy telotelo areo mitombrasa sase samy mamompogny tonga kagny inagna mifatatsika efa zegny solution na elafony varifotsy inagna mifatatsika efa zegny solution na elafony varifotsy volone mampidriky vahine anaro fa midriky magnano lamba mena fidiragna faroe fokotany antany fotsy anaro fa mpodiko afa misotra lamba hafa mila megny tsara varatonga tsase ko mifangaro randro mora mavitro zegny Ya papa. mila melo io koa misy mahita io mamegnatre maso mila mitodika ilahila aiza manitriky tsara no tatila mafinjale tsikinegny voatery magnararo pate ko tonga antragno vary fanegny ela io ko fangaro agny mafana mbala matsiro inagna mifatatsika efa zegny solution na elafony varifotsy inagna mifatatsika efa zegny solution na elafony varifotsy Vegan buset karib sakafa fivikin ko ing parisa Setone karakoti olef karonge pamitale Tminagani marare lavanitsy lafo tsy ovy tsy namoa kafe igny ny anolo azo fagnametsiny babe Setone karakoti olef pamitale Tminagani marare matsiro zegny tonton olo manambola ndraiky olo sahiragna tsy mitovy izy ko petso ialagnatsiny aminandre andre zay fanaty tsy hoe fankilifagna izy ty na hoe fampanimbaniagna
tsy lafo kafe igny natony tsisy